Костерок-то развела, а в котелок-то забыла, чё положить. Ну так они сами ко мне пришли. Грах ёросысь Баба Яга дорын ваньмыз выжыкылын кадь. Солы луыса но куноосыз уг быро. Малпанзы нош шуак лыктӥз. Бордазы ик яга шур бызе. Маин выжыкыл ӧвӧл? Шур дурын яга улэ вал кышномурт. Со быгатэ вал эмъян адямиосты, со тодэ вал вань сюресъёсты, пӧйшуръёсты. Куке но кемалась улэм кышномурт Баба Ягалы пӧрмиз. Солы луыса Котловка гурт табере тросэзлы тодмо. Вераны кулэ, люкаськем коньдон ваньмыз кутӥське интыын ик. Азьло ёросысь культура ёзэтэ вазиськоно луэ вал кагаз, карандаш, ручка басьтон понна гинэ но. Нош табере Баба Ягалэн резиденциез юрттэ на эшшо кык клубъёслы. Та маршрут кылдытэм бере соос, одӥг муниципал кылдытэтэ пырись клубъёс, нимаз ужаны кутскизы, автономной учреждение кылдытӥзы. Гурт выльысь улӟиз шуыны луоз. Как таковых мероприятий здесь уже не проводилось, и дискотеки попросту не с кем было проводить. Но вот раз такое мы придумали, сейчас каждую субботу, воскресенье здесь наплыв народа. Могли бы ещё принять два-три человека, потому что когда наплыв туристов, вся основная работа встаёт, допустим, некому ремонтом заниматься и хозяйственными какими-то работами. Нош уж трос на, таяз учыре ватоссэс но шараяны луо. Старая, значит, штуковина от карусели. Приспособили, установили на неё избушку. В будущем сделаем, чтоб она крутилась изнутри избушки, чтоб не было видно. Пӧрме бере мылкыд но вань, лыктэм нылпиос но лыпкыто. Туж ваньмыз кельшиз. Сказкаын озьы серем ӧвӧл, кызьы татын возьмато. Тани ми татын заговор лэсьтӥмы, миям висе. Мон но сое лэсьтӥ, табере малпасько, уг висьы ни. Выль ар шутэтскон нуналъёсы Баба Яга доры черод ни, со туж шумпотымон. Озьы бере, Яги Какси но Макарово гуртысь клубъёс кӧня ке но выльдэмын луозы. Нош со вормон. Уго отысь культура юртъёсты ёрос управление ворсаны малпа ни вал. Пётр Пушкин, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.